Et enne me teadsime hästi, et oli selline maaeluministeerium ja oli keskkonnaministeerium, aga nüüd on kliimaministeerium. Et ma mõtlen ja küsingi kohe seda, et kas see kliimaministeerium ja kliimateemadega tegelemine on täiesti uus nähtus siis nüüd Eestis, et nüüd kerkis päevakorda kliimaministeeriumi kui sellise avamine ja kokkupanek, või tegelikult on ikkagi vargsi ja täiesti suurelt ka kliimateemadega pidevalt tegeldud? Ja tere ka minu poolt. Väga hea küsimus. Tegelikult kliimaministeeriumit ju varem olnud ei ole. Kliimaministeerium loodi alles päris värskelt, peaaegu 100 päeva, natuke rohkem kui 100 päeva tagasi. Loomulikult, ega me kliimateemadega oleme ju varem tegelenud, aga ma ütleks, et see, et kliimaministeerium loodi, on väga selge märk, et poliitiliselt on valmisolek olemas selle teemaga väga tõsiselt tegeleda. Ja tegelikult, kui ma sinna ettekandesse lähen, ma saan natuke seda avada ka, et kus me tegelikult tuleme ja miks see kliimaministeeriumi loomine nii märgiline on. Nii et me oleme jah tegelenud, aga ma arvan, et see suur momentum on praegu käes, kus me saame palju mõjutada. Hea meelega kuulame siis sinu ettekannet, et kuidas selle rohereformi elluviimine käib ja mis osad selles seotud on? Väga tore, aitäh! Ma siis jälgin aega ka, meil on 49 minutit koos küsimustega. Selles mõttes juba eelmise ettekandega saite sellise hea baasinfo kätte, ma ei teagi, kus mul on siis kõige parem nüüd seista, siin on post ees, et ma siis natuke liigun ühest kohast teise, siis näevad vahepeal ühed, vahepeal teised. Aga hakkame minema. Ma päris algust eelmisel ettekandel ei näinud, võimalik, et mingisugune slaid on teile juba tuttav. Kui ei ole, siis on väga, väga hea. Võib-olla kõigepealt 3 slaidi baasi ladumiseks, enne kui me hakkame siit liikuma. Kui nüüd vaadata viimast Maailma Majandusfoorumi globaalsete riskide raportit, siis väga selgelt on näha, mis riskid maailmal ees seisavad 2 aasta perspektiivis, 10 aasta perspektiivis. Et kui me mõtleme sellist lühiajalist perspektiivi, loomulikult väga palju mõjutab geopoliitiline olukord, mõjutab sõda, seda, et risk number 1 on ikkagi selline elukalliduse risk, eks ju, mida kõige teravamalt tajutakse. Siis ütleme värvide mõttes siin on näha, eks ole, et rohelised riskid või rohelised read on need, mis puudutavad keskkonnaga seotud riske, punased siis sotsiaalseid riske ja oranžid siis geopoliitilisi. Aga kui me nüüd 10 aasta perspektiivi vaatame, mis on siis seal teises tulbas, eks ju, 10 aasta nagu vaates esimese 5 riski hulgas on 4 keskkonnaga seotud riski. Ja need on need, mis hakkavad määrama väga oluliselt seda, millega me tegelikult 10 aasta perspektiivis tegelema hakkame. Teine pilt, see on küll tuttav, seda ma eelmisest nägin. Teine asi, mis meid baasina mõjutab, on kliimamuutused, keskmise temperatuuri kasvus, et siin slaidil on siis maailma temperatuur aastast 1905 ja all Eesti temperatuur. Ja punaseks lähevad need triibud siis, kui see aasta keskmine temperatuur on kõrgem kui ütleme 0,5 kraadi. Ja Eesti asub selles piirkonnas, kus temperatuur soojeneb või keskmine temperatuur tõuseb kiiremini kui mujal piirkondades. Ja Eestis on see siis tõusnud Tartu näitel juba 2 kraadi. Kolmas trend, mis meid väga selgelt mõjutab, on see, mis toimub elurikkusega. Laias pildis need liigid, või kaitsealadel asuvate liikide seisund on meil võrreldes Euroopaga päris hea, aga kui me vaatame tervikuna, siis tegelikult kõik need elurikkuse vähenemise trendid, mis on mujal Euroopas, on ka meil Eestis.
Ja see on see kolmas baas tegelikult, nii-öelda, mis meid kogu selles kliimatemaatikas rohereformide elluviimisel väga oluliselt mõjutab. No nii, aga millised on siis eestlased, on ju? Et kui me näeme mujal Euroopas väga selgelt kõik meediakajastus, mida räägivad poliitikud, mida räägivad inimesed, mida inimesed ootavad poliitikutelt, on ikkagi see, et meil on kriis käes, need muutused, mis maailmas toimuvad, on väga, väga märkimisväärsed, meil on vaja midagi teha. Eestlastel ikka see kliimaskeptitsism on sees, see nii-öelda see foon on, eks ole, pigem see, et see ongi väga hea, kui temperatuur siis natukene soojeneb. Ja see on see baas tegelikult, kus me ju oleme liikuma hakanud siin mõned aastad tagasi, et see kliimateadlikkus on läinud paremaks, aga siiski sellised niisugused liinid ikkagi eestlaste hoiakutes sees on. Aga räägiks võib-olla paari aasta tagusest ajast, et ma ei tea, kas te mäletate, 2 aastat tagasi olid meil tänavatel plakatid, kus oligi, ma ei tea, plakatite sisu oli umbes, et roheuss sööb su vaeseks, ole ettevaatlik, mõtle oma peaga ja nii edasi. Ja umbes sellel ajal tegelikult tuli Euroopa Liidult ka ettepanek Euroopa Liidu ülese kliimaneutraalsuse eesmärgi seadmiseks. Ja Eestis oligi siis nii-öelda foon väga mitmekesine, et ühest küljest see oli see aeg, kus noored hakkasid protestima kliimamuutuste, et ei tehta piisavalt kliimamuutuste pidurdamiseks. Toimusid kliimastreigid Riigikogu ees igal reedel, aga samal ajal oli meil valitsus, kes oli nii-öelda kliima eesmärkide kontekstis tagasihoidlik. Sõnastame seda võib-olla selliselt. Poliitilist valmisolekut väga suurt ei olnud. Ja kus tegelikult see asi veerema hakkas, oli see, kui 20. juunil 2019 toimus ülemkogu Brüsselis. Ülemkogu on siis see koht, kus kogunevad kõik riigipead, kus saavutatakse üle Euroopa Liidu olulisi kokkuleppeid siis Euroopa Liidu puudutavates küsimustes ja mis on oluline, seal tehakse otsused ühehäälselt. Et kõik riigid peavad olema nõus, mis seal otsustatakse. Ja seal 2019 siis ülemkogule anti ka otsustamiseks see, et Euroopa Liit peab saama kliimaneutraalseks aastaks 2050. Ja me olime sellises olukorras, kus sinna nendele ülemkogu järeldustele pandi alla üks allmärkus, footnote. Ja sinna on kirjutatud, seda kaugelt ei näe, sinna on kirjutatud, et suure hulga liikmesriikide jaoks kliimaneutraalsus tuleb saavutada aastaks 2050. Ja kelle pärast see allmärkus pandi? Olid siis 4 riiki, oli Poola, Tšehhi, Ungari ja Eesti, kes hääletasid selle kliimaneutraalsuse eesmärgi saavutamisele vastu. Ja miks me vastu hääletasime, oli tegelikult see, et ei olnud seda poliitilist valmisolekut kliimateemadega tegeleda ja peaministril ei olnud mandaati, et sellele jah öelda. Ja mis sellele järgnes palju aktiivseid läbirääkimisi siis Eestis sees, peaministri eestvedamisel korraldati esimene kliimakonverents Eestis, kus erinevad teadlased rääkisid, erinevad eksperdid rääkisid, toimusid erinevad poliitilised arutelud ja ka Euroopa Liidus vaadati küsivate silmadega Eestile otsa, et kuidas siis selline olukord ülemkogul sai üldsegi tekkida. Aga ütleme, et ma arvan, et see olukord tegelikult, kuhu peaminister tollel hetkel sattus, oli see käivitav jõud selleks, et poliitilisel tasandil neid arutelusid üldse pidada. Sest seda valmisolekut muidu ei olnud. Ja need läbirääkimised viisid selleni, et detsembris, kui uuesti ülemkogu toimus,
ülemkogu järeldused uuesti lauale pandi, siis seekord Eesti ei olnud nende hulgas, kes vastu hääletas, me saime seda kliimaneutraalsuse eesmärki toetada. Kui nüüd mõelda, et mida siis Euroopa Liidu roheleppe, kus tegelikult kogu rohereformi elluviimise vajadus tuleneb, et mida siis tegelikult Eestile tähendab. Ütleme, Euroopa Liidu roheleppe katus on need samad kliimaeesmärgid, ehk et kui palju me siis vähendame oma kasvuhoonegaaside osakaalu, kuidas me vähendame heidet, kuidas me siis seda erinevates sektorites arvesse võtame. Ja siin ka selline graafiline näide, et kust Eestis üldse kasvuhoonegaasid tulevad. Et laias laastus võib meelde jätta, et pool tuleb energeetikasektorist. Jätkuvalt energeetikasektor on olnud läbi aastate kõige suurem kasvuhoonegaaside heite allikas sektorina ja ta on seda praegugi. Et pärast me jõuame selleni, et kindlasti see proportsioon 7 aasta perspektiivis päris oluliselt muutub. Teisena te võite meelt jätta suur heiteallikas meie kasvuhoonegaaside inventuuri kohaselt on metsanduse ja maakasutuse sektor. Ta peaks olema tegelikult sealpool, mis üldse kasvuhoonegaase seob, aga inventuuris on ta meil hetkel siis heitjate poole peal. Ja kolmas suurem on transport, 15% kogu heitest, ja põllumajandus siis järgmisena 10%. Et nad on kõige suuremad, et kui laias laastus selliselt meelde jätta, siis mööda sellega ei pane. Ja kui nüüd graafiliselt neid kasvuhoonegaase vaadata, siis põhimõtteliselt loogika siis on see, et null on, eks ju, see kõik, mis on ülalpool nulli, on kasvuhoonegaaside heide, see, mis on allpool nulli, on kasvuhoonegaaside sidumine. Ja see tumesinine post on energeetikasektor ja siin on, eks ju, 90ndatest aastatest alates kõik ÜRO riigid kasvuhoonegaaside inventuuri tagantjärgi vaatavad, et võrdlusbaas oleks kõikidele sama. Ja kui, ütleme, energeetikasektor heide on siin vähenenud, eks ju, aastate kaupa, eriti mõjutas siin, kus energeetikasektori heide vähenes siin aastal 2018, see oli tingitud siis sellest, et kauplemissüsteemis CO2 kvoodi hind läks kõrgeks, mis siis muutis ka elektritootmise, põlevkivist elektritootmise väga kalliks ja see elekter ei pääsenud enam turule ja seetõttu siis see heide oli seal märkimisväärselt väiksem. Aga transpordisektoris näiteks ei ole meil läbi aastate õnnestunud heidet üldse vähendada, pigem see kasvab. Ja samamoodi siis ka ütleme, see maakasutuse ja metsanduse sektor, mis muidu oli siin alla nulli, on siis seal viimastel aastatel seal tulbas kerkinud sinna plusspoolele. Et need on need suured trendid. Aga roheleppe selline üldprintsiip või põhimõte on, et muidu me ka läbi aastat oleme ju rääkinud sellest, et peaasi, et me energeetikasektori heidet vähendame, sellest kõik piisab. Et Euroopa roheleppe põhiline printsiip on see, et ei piisa, kui me teeme ainult energeetikasektoris, vaid et me peame neid muutusi tegema kõikides erinevates valdkondades. Me peame tegema transpordis, me peame tegema riigivalitsemises, me peame tegema maaharimises, metsanduses, hoonete renoveerimises, igal pool tuleb neid eesmärke arvesse võtta. Ja see on ka nii-öelda meil Eestis selle rohereformide elluviimise selline baas või alustala, millest me siis kogu poliitika kujundamisel ja elluviimisel lähtume. Aga kui ma nüüd hüppan tagasi sinna aega, kui me siis 2019 aasta lõpul saime kliimaneutraalsuse eesmärki toetada, siis tunne oli, et nüüd meil on Eestis see valmisolek olemas, nüüd saab hakata väga sisukalt, sidustatult kõiki neid eesmärke siis erinevates valdkondades ellu viima.
aga mis siis tegelikult nagu esmasena juhtus, oli see, et ootus oli jube suur, aga siis saabus täielik vaikus, et tegelikult selle otsuse vastuvõtmisega nagu sisuline huvi või poliitiline valmisolek rauges, et mingisuguseid otsuseid vastu võtta või siis, mis väga siis proaktiivselt kliimaprobleemidega tegeleks. Kuniks siis 2021. aasta lõpuni, kui peaminister, siis uus peaminister tolleks hetkeks ja riigisekretär otsustasid, et meil on vaja väga selgelt Eestis muuta seda, kuidas me neid rohereforme ellu viime. Ja selleks otsustati, et see terviklik juhtimine tuleb tekitada ja see otsustati viia Riigikantseleisse. Et Riigikantselei kui osapool, mis ei vaata rohereformidele peale ainult keskkonnavaatepunktist, või vaatab ka majanduse ja sotsiaalsetest aspektidest lähtuvalt, on siis Riigikantselei on selline hea asutus, kes siis sellist ülesektorite vaadet võiks omada ja eest vedada. Ja selgelt anti ka valitsuse poolt siis Riigikantseleile ülesanne, et on vaja kokku panna selline üle-eestiline rohereformi tegevusplaan. Et mida me siis peame tegelikult tegema, et seda lõppeesmärki 2050 saavutada erinevates sektorites. Ja tegelikult neid erinevaid selliseid juhtimismehhanisme loodi tollel hetkel veel, et loodi rohepoliitika juhtkomisjon, mis siis kogu rohevaldkonna teemasid ühes valitsuskomisjonis arutab, sinna kuuluvad ministrid, ja loodi ka rohepoliitika ekspertrühm, et kaasati siis erinevatest eluvaldkondadest inimesi, kes andsid nõu valitsusele, et mida peaks siis tegema selleks, et tegelikult päriselt nende sammudega peale hakata ja mis meil siis rohereformi elluviimiseks vaja on. See kõik oli väga kena, see otsus tehti 2021. aasta lõpus ja Riigikantselei selle funktsiooni võttis endale 2022. aasta jaanuaris, mis on siis eelmise aasta jaanuaris. Aga mis juhtus täpselt kuu aega peale seda, algas täiemahuline sõda Venemaa poolt Ukrainas ja ütleme, esmane emotsioon või tunne oli ikkagi see, et nüüd need teemad uuesti langevad sellest poliitilisest huviorbiidist välja, sest meil on julgeolekust tulenev kriis, mida lahendada. Aga tegelikult see ei olnud sugugi nii, et need sündmused tegelikult määrasid asjade käigu, et selle sõja tulemusena võeti vastu olulisemaid otsuseid, mis puudutavad energeetikasektorit Eestis, et just sel aastal valitsus otsustas, et aastaks 2030 ehk 7 aasta pärast me peame olema suutelised tootma samas mahus taastuvenergiat, kui me tarbime. Ja see on selleks, et vähendada fossiilkütustest sõltuvust, aga loomulikult see on ka selleks, et energeetikasektori heite osakaalu märkimisväärselt vähendada, mis siis praegu meil seal piruka peal pool kogu sellest pirukast moodustas. Aga mis võib-olla selles eelmises aastas, selles sõja kontekstis jäi vähem tähelepanuta, aga mis siiski läbi meedia läbi jooksis, siin paar näidet on toodud välja ka, et miks see energiakriis tekkis, et tegelikult nendel oli väga otsene roll sealhulgas ka nendel muutustel, mis kliimas ja keskkonnas toimusid. Et näiteks sellel aastal oli erakordne põud Lääne-Euroopas, et sellel aastal suuremates jõgedes said laevad sõita vaid pooles lastis ja need laevad vedasid
ka söeelektrijaamadesse sütt ja söeelektrijaamad seetõttu töötasid väiksemal koormusel, kui nad oleksid pidanud töötama. Või teine näide, Prantsusmaa tuumaelektrijaamad tootsid sellel aastal erakordselt vähe energiat, ta oli ühest küljest seotud sellega, et reaktorid olid remondis, aga teine pool oli see, et ei jätkunud piisavalt jahutusvett põua tõttu. Et seetõttu oli see toodang väiksem. Ehk et tegelikult need sündmused, mis eelmisel aastal toimusid, väga selgelt näitasid seda, et kliimamuutused ei ole isoleeritud probleem, ta mõjutab väga selgelt igat eluvaldkonda. Ja teine asi, mis siis sealt tuli ja tõesti on see, et just energeetikasektori rohereformid said seal üle Euroopa eriti väga suure hoo sisse. Mis puudutab siis seda sama taastuvelektri eesmärki aastaks 2030, võib-olla puudutan selle poole pealt, et see on selline ideaalne näide, et milliseid väljakutseid meil tuleb lahendada selleks, et need rohereforme ellu viia. Need ei ole sellised sirgjoonelised eesmärgid, vaid need on tihti sellised nagu nurjatud probleemid, mida siis, kuidas seda tänapäeval kasutatakse. Ja miks? Et ütleme, kui me Riigikantseleis siis ka seda projekti nii-öelda käima jooksime ja üritasime tuvastada neid põhjuseid, et miks Eestis võtab nii kaua tuulepargi püstitamine aega, siis neid küsimusi, mis sealt lauale tulevaid, oli sadu. Ja need sajad probleemid tegelikult tingisid selle, et seda ei julge isegi tegelikult kõva häälega alati öelda, aga ühe tuulepargi püstipanek võttis tollel hetkel aega kaugelt üle 10 aasta. Ja kui me mõtleme seda, et kui palju 10 aastaga jõuab muutuda tehnoloogia, kui palju selle ajaga jõuab muutuda kas või pankade finantstingimused, et siis selgelt see on liiga pikk aeg, rääkimata sellest, et me lahendame energiakriisi, eks ju. Aga seal küsimusi, mida lahendada tuleb, on väga palju, et ma siin listisin ära ka, et me räägime siin nii planeeringutest, kui kiiresti me menetleme, me räägime looduskaitse küsimustest, et kuidas me tegelikult neid tuuleparke püstitame nii, et ka looduskaitse elurikkuse eesmärgid saaksid täidetud, kuidas me ehituslube anname, kuidas me seejuures tagame julgeolekut. Et selle otsuse jaoks näiteks on ka täiendavad julgeolekut tagavad kaitseväe radarid paigaldatud selleks, et me saaksime rohkematele aladele Eestis tuuleparke rajada, et mis ei takistaks nende julgeolekut tagavate radarite tööd. Ja tegelikult, et neid probleeme lahendada, meil on vaja kõikidega koostööd teha, et me ei piisa ainult, me võtame siin seadusandliku paketi vastu, kõik mured on lahendatud, ei, et siin tegelikult tuleb rääkida, lahendused leida nii kohalike omavalitsustega, arendajatega, kohalike elanikega, finantseerijatega, nii et need lahendust vajavad probleemid on hästi komplekssed. Mistõttu, jällegi ma jõuan selle juurde, et kui me rohereforme ellu viime, me ei saa seda teha kinnisilmi ühes valdkonnas, me ei saa teha, et me teeme ainult energeetikas, me midagi ei vaata, mis mujal toimub, teeme ainult transpordis, me ei vaata, mis mujal toimub. Me nii ei saa, need kõik asjad on omavahel äärmiselt palju seotud. Ja selle rohereformi tervikliku juhtimise juurde veel tulles ja selle ülesande juurde, mis valitsus tollel hetkel andis, siis selle töö tulemusena on Eestil rohereformi tegevusplaan aastateks siis 2023 kuni 2025. Ja võib-olla võiks küsida, et miks me teeme nii lühikese perioodi peale tegevusplaani, kui meil tegelikult ju kliimaneutraalsuse eesmärk meil on aastal 2050. Aga see on väga selge põhjus. Põhjus on selles, et nagu koolilapsele tegelikult öeldakse, et kui sul on suur ülesanne, teeda tükkideks. Et tihtipeale, mida me tajume ka, on, et kui hakata rääkima väga,
väga mastaapsetest muutustest, siis tegelikult tekib inimestel täiesti normaalne tunne, et see on lahendamatu probleem. Seda ei ole võimalik tegelikult kuidagigi mõistlikult lahendada, siis vastupidi, et tegelikult see samm-sammuline lähenemine annab selle, et me teame täpselt, mida, kus valdkonnas me peame igal aastal tegema, et kas või väikese sammu kaupa selles lõppeesmärgi suunas edasi liikuda. Ja kui me neid kõiki muutusi tegelikult tervikuna vaatame, siis pilt iseenesest on selge. Me püüame 3 põhilist eesmärki. Et me püüame seda, et me tahame, et meil oleks keskkonnamõjud väiksemad, me loome omale terviklikku ja kaasaegset elukeskkonda, kus meil oleks hea elada, ja 3. me tahame ka, et meie majandus oleks konkurentsivõimeline pikaajaliselt. Ja pikaajaline majandus, ütleme, ja ettevõtted, kes on konkurentsivõimelised, on need, kellel on väiksem keskkonnajalajälg ja kelle tegevus siis mahub selle looduse piiride sisse. Ja nendeks 3 eesmärgi saavutamiseks, nüüd see läheb väga kribukrabuks, pärast te saate slaidide pealt vaadata, aga lihtsalt, et illustreerida, et selleks need 3 eesmärki saavutada, meil on vaja muutusi teha 10 erinevas valdkonnas ja väga selgelt on ära nagu toodud, mis on need eesmärgid siis, ma ei tea, energeetikas, toidusüsteemis, ringmajanduses, mis on need asjad, mis tuleb ära teha selleks, et neid eesmärke saavutada saab. Kui me nüüd sinna sisse natuke vaatame, et kui seda esimest eesmärki vaadata, et negatiivseid keskkonnamõjusid vähendada, et mis me siis vajame, et siinsamas jookseb loomulikult seesama taastuvelektri 100% eesmärk sisse, mis väga oluliselt mõjutab seda eesmärgi täitmist ja tegelikult see on nüüd, ma ütleks, selline baasinvesteering. Et kui me näiteks praegu ka ettevõtetelt ootame, eks ju, et nad muudaksid või vähendaksid oma keskkonna jalajälge, muutuksid kliimasõbralikumaks, siis kus see tegelikult väga palju algab. Üks põhiline asi on see, millist elektrit nad tarbivad. Ja kui nad tarbivad põlevkivi elektrit, siis automaatselt ka meie ettevõtete jalajälg on suur ja automaatselt nad on konkurentsitabelis nii-öelda teiste ettevõtete järgi, kes tulevad riikidest, kus energiamiks on parem. Ja oluline eesmärk, mida siis ka oluline tegevus, mis selleks tervikvaateks nii-öelda selle keskkonnamõjude vähendamise osas on ka kliimaseadus, mis praegusele valitsusele on olnud väga oluline prioriteet ja on siiamaani, et praeguse koalitsiooni jaoks ongi 2 põhilist prioriteeti. Esimene on julgeolek ja teine ongi rohereformide elluviimine. Ja see kliimaseadus annab selle, et meil tekib seadusandluses fikseeritud kohustus siis erinevatele sektoritele heite vähendamise kohta, kuni siis aastani 2050, aga seal ka siis 10-aastaste või 5-aastaste sammude kaupa. Ja sellele, mille nimel me töötame, on ka see, et nendele eesmärkide saavutamiseks tekib konkreetne investeeringute plaan, riigieelarves planeeritakse, meie oleme endast parima, planeeritakse selle jaoks raha, poliitilisi otsuseid teevad loomulikult valitsus ja Riigikogu, ja tegelikult ka, ütleme, et need investeeringud ka siis ellu viiakse, me siis nüüd järjepidevalt hoiame sellel näppu peal, seirame ja seirame ja monitoorime, et see kõik toimub. Aga mis seal võib-olla veel paari asja nimetada, võib-olla nimetaks jäätmereformi siin ka pikemalt, et kui me räägime rohereformide elluviimisest, siis me rääkisime ka, et see on kompleksne teema ja nii edasi, siis üks väga lihtsamaid asju tegelikult, mida lahendada, on jäätmed. See, et me sorteeriksime, et me suudaksime selle kokku kogutavate jäätmetega midagi teha. Tundub täiesti triviaalne probleem ja isegi on halb tunne, et me ei ole seda siiani suutnud teha. Et see on üks oluline kese,
mis meil kindlasti selle lähiaja fookuses on. Ja võib-olla ma puudutan ka seda viimast punkti, et õiglane üleminek kogu Eestis, et õiglasest üleminekust on siiamaani räägitud pigem Ida-Virumaa kontekstis. Et on sellest tulenevalt, et Euroopa Liidu tasemel räägitakse õiglasest üleminekust just nende maakondade kontekstis, kes siis on sõltuvad fossiilsetest kütustest. Aga kui me nüüd vaatame neid eesmärke, mis meil rohereformi elluviimisel nagu tervikuna on, siis me räägime ka näiteks sellest, et kuidas tagada seda, et kui me tahame et ühistransport töötaks paremini, et inimesed vahetaksid oma auto keskkonnasõbralikuma sõiduki vastu või üldse loobuksid oma autost, siis kuidas tegelikult need inimesed, kes elavad linnadest väljapool, kus ühistranspordiühendus ei ole hea, kuidas me tegelikult nendele neid võimalusi siis ka säästlikumaks ja keskkonnasõbralikumaks muutuda pakume. Samamoodi, mis puudutab korterite või majade renoveerimist, et kuidas me tagame, et igas Eesti otsas ikkagi oleks see suutlikkus maju renoveerida, oleks suutlikkus ka selleks raha taodelda, oma finantseeringut katta ja nii edasi. Et see pilt peab tulema sinna eesmärkide saavutamise juurde. Kui me vaatame seda teist eesmärki, mis on kvaliteetse elukeskkonna loomine, ma kindlasti, siin on saalis ka neid, kes seda näidet ka on juba kuulnud, aga ma tooks võib-olla siit nagu sellise väga, väga ilmeka näite Taristu Ehituse Liiduga kohtumiselt. Taristu Ehituse Liit on see, kes ehitab teid, eks ju, kes panevad asfalti. Ja nad tulid meiega kohtuma väga selge murega ja ettepanekuga, et miks ikkagi riigis tehakse ikkagi väga palju selliseid hankeid, kus me lihtsalt paneme maha asfalti. Et kui me vaatame Tallinnas Narva maanteed, ja oleme seal Viru keskuse juures, vaatame Pirita poole, milline see tee on, eks ju, et ongi ainult asfalttee, eks ju. Ja Taristu Ehituse Liit, nemad, kes peaks hoolima ainult sellest, et paneme asfalti, ükskõik kuhu paneme asfalti, eks ju. Ja nad ütlevadki, et kui te tellite selliseid projekte, siis me ei taha enam selliseid projekte. Me tahame luua kaasaegset linnaruumi, me tahame panna asfalti linna, kus on mõeldud ka inimeste peale, kus on pargid, kus on muud haljasalad, kus on jalgrattateed, sest kui te seda ei hangi, siis meil ei teki ka neid referentse meie portfelli ja me oleme täiesti konkurentsist väljas, kui me mujal riikides tahame konkureerida hangetel. Ehk et tuleb ka selliseid küsimusi sellistelt liitudelt, ettevõtetelt, kellesse võib-olla esmajärgus ka ei ootaks, et nad selliste asjade peale mõtlevad, aga nad mõtlevad, väga selgelt mõtlevad, sest see puudutab nende konkurentsivõimet. Ja eks siin on väga suur roll kohalikel omavalitsustel, nemad inimestele kõige lähemal, nemad teavad ja tunnevad oma kogukonda ja teavad, millist linnaruumi nende inimesed vajavad. Ja loomulikult siin on riigil ka roll. Teede standardites me viime sisse väga selged ootused, põhimõtted, kuidas tuleb tänavaid projekteerida ja planeerida, et seal oleksid need keskkonnast johtuvad eesmärgid sees. Kui nüüd kolmandat majanduse konkurentsivõimet vaadata, siis ma rohelisi riigihankeid tõin juba välja, aga ma võib-olla siin selliseks parema tajumiseks ka toon numbrid välja, et praegu me teeme neid rohelisi riigihankeid kuskil 5% kõikidest hangetest, eks ju, et me tahame ikkagi jõuda selleni, et me aastal 2025 juba, meil on seal rohereformi tegevusplaanis ka väga selge eesmärk, et sellised väärtuspõhised hankeid peab olema 30%. Ja võiks öelda, et see on palju kallim. Et see on nagu, ütleme, nokk kinni, saba lahti küsimus, et võib-olla toon sellest teedeehitusest näite, et meil on üks ettevõte, kes suudab toota süsinikuneutraalset asfalti
ja nad on öelnud, ütleme, et kui praegu seda asfalti tellida, siis selle hind on kuskil, ütleme, võib-olla 10% kallim tavalise asfaldi hinnast, aga selge on see, et kui nõudlus kasvab, eks ole, siis ka hind langeb. Ja tegelikult paljude toodete puhul sama tendents tegelikult juhtub, ta võib-olla ei juhtu kohe, aga juhtub võib-olla 5 aasta pärast. Ja see on see, mida peaks ka silmas pidama, kui selliseid hankeid teha. Aga selle konkurentsivõimelise majanduse puhul ma tooks võib-olla veel välja ühe olulise aspekti, mis puudutab andmeid. Keskkonna valdkonnas on väga suur hulk andmeid. Meil on need andmed olemas, aga võib-olla selle praegune nagu väljakutse on, et on tihtipeale süstematiseerimata või nad ei ole nii-öelda digitaalselt töödeldavalt kättesaadavad, eks ju, et piisa sellest, kui meil on PDF on kuskil andmebaasis üleval, vaid et me peame suutma siis neid andmeid masinloetavalt ikkagi kätte saada. Ja see, et meil keskkonnaandmed oleksid kättesaadavad, on üks alustala, mille pinnale või mille peale luuakse uusi tooteid ja teenuseid. Ja kui me suudame seda hästi teha, siis ka meie ettevõtetel nii-öelda uute teenuste väljatöötamisel on selgelt eelis. Ütleme prioriteetidest, see rohereformi tegevusplaan hõlmab ennast väga palju erinevaid tegevusi. Seal, aga selge see, et kui sa tahad mingisuguse kindlate tulemusteni jõuda, siis selleks on vaja panna paika prioriteedid, nii enda jaoks kui ka poliitilised prioriteedid. Et siin on, või siis olen neid mitmeid siin juba eelnevalt puudutanud, aga võib-olla siis viimase mummu osas näide, et valitsus on väga selgelt seadnud eesmärgi oma tööprogrammis, et aastaks 2025 märtsiks peab olema hinnatud kõikide riigiasutuste keskkonna ja süsiniku jalajälg, peab olema tegevusplaan selle jalajälje vähendamiseks ja me peame väga täpselt teadma, kust see jalajälg tuleb. Ja miks see on oluline? Ta on oluline sellepärast, et täpselt samasugused nõuded kehtivad juba ka ettevõtetele, ja riigiasutused täpselt samamoodi peavad siin seda eeskuju näitama ja kui me seda jalajälge ei tea, siis me ei oska ka tegelikult ju tegevusplaani teha, et seda vähendada. Et meie tegevused on muidu hektilised. Kui tulles nüüd võib-olla tagasi valimiste juurde, mis kevadel oli, kus siis üheks oluliseks prioriteediks valitsuse jaoks sai ka rohereformide elluviimine ja sellega koos siis tehti ka otsus kliimaministeeriumi loomiseks. Ja kliimaministeerium ta mõjutab väga palju erinevaid valdkondi. Ja mis ma võib-olla selleks kõige suuremaks plussiks toon, selles ministeeriumis on koos nüüd kõik, mis puudutab kliimat ja keskkonda, seal on energeetika, transport, hoonete sektor, merendus, ehk et 90% kõikidest kasvuhoonegaasidest vastutus lasub just kliimaministeeriumil, et need 90% heiteid saab vähendada. Ehk et see annab võimaluse valdkondade vahel väga hästi neid sünergiaid leida ja neid lahendusi leida, kuidas ne heite vähendamiseni jõuda. Ja me alustasime ka kliimaseaduse koostamisega selle aasta septembris eesmärgiga siis eelnõu valmis saada järgmise aasta hiliskevadeks, nii et valitsusele saaksime selle esitada juba juunis ja Riigikogu menetlusse jõuaks kliimaseadus järgmise aasta septembris. Ja mis siin juures selles mõttes kindlasti mõjutab, on hiljutine Riigikohtu otsus, mis puudutab Eesti Energia põlevkiviõli tehast. Ja väga 2 olulist punkti, ette ma ei hakka lugema, aga sisuliselt väga selgelt sõnastab, et Eesti vajab seaduses sätestatud kliimaeesmärke sektorite kaupa, et oleks väga selge indikatsioon,
milliseid tehaseid me tulevikus ehitada saame, kui kaua me neil selliste tehastega tulevikus üldse opereerida saame, millist tehnoloogiat me võime seal kasutada ja nii edasi. Nüüd ma kasutan veel 5 minutit, et rääkida inimestest ka, siis meil 5 minutit küsimusteks-vastusteks, ma loodan, et on okei, jah. Siis ongi, et kui me nüüd ka mõtleme, et meil on keskkonnahariduse konverents, eks ju, täna, et kuidas me siis kogu selles, võttes arvesse seda kogu tausta, võttes arvesse neid eesmärke, mis meil on, et mida me siis tegelikult tegema peame selleks, et toetada kogu nende sisuliste eesmärkide elluviimist. Ja no väga selgelt meil on rohereformi tegevusplaanis ka eraldi plokk, mis puudutab keskkonnaharidust ja teadlikkust, sest ilma selleta me neid eesmärke ei saavuta. Siin on raske kaugelt lugeda, aga siin on terve rida erinevaid ülesandeid, mis siis just sellele valdkonnale me oleme ette näinud, et neid muutusi ellu viia. Ja loomulikult selle süstemaatiline, hästi läbimõeldud, hästi funktsioneeriv keskkonnahariduse ja keskkonnateadlikkuse planeerimine on selle ongi alustala. Et ilma selleta me mitte kuidagi edasi ei jõua. Ja kui võib-olla siit hüpata üksikisiku rolli peale, et siin käis ka eelnevast ettekande küsimustest läbi, eks ju, et millised on need kõige suuremad asjad siis, kuidas üksikisik kogu selles rohereformides panustada saab, siis see on natukene kehvasti tehtud screenshot, ma vabandan selle pärast, aga ta annab vähemalt aimu. Arvestused näitavad kuskil 20–30% kõikides kasvuhoonegaaside vähendamisega seotud tegevustest saab teha üksikisiku tasandil. Ja mis need siis kõige rohkem mõjutavad, et ma isegi ei näe siit lähedalt neid lugeda. Aga et esimesed, mis kõige rohkem siis mõjutavad, on inimeste toidulaud. Et kui palju me tegelikult toitu ostame ja kui palju me sellest ära viskame. Põhireegel ostame nii palju, kui me ära suudame süüa. Ja ka liha vähendamine toidulaual on need võib-olla 2 sellist kõige suuremat. Ja järgmisena me jõuame ikkagi just, mis puudutab hoonete kütmist, soojustamist, energiaefektiivsust, on siis teisena kõige suurem plokk, mis siis seda inimeste puhul seda muutust, inimestele annab võimaluse muutustesse panustada. Aga loomulikult selleks, et inimesi mõista, on oluline, me teeksime regulaarselt küsitlusi, meil oleksid andmed olemas erinevate hoiakute, erinevate murede, probleemide kohta, mis siis rohereformide elluviimist puudutab. Ja ega me muidugi nende andmete põhjal üksipäini ei oska muutusi esile kutsuda, et meil on ka vaja teada, kuidas seda võimalikult hästi siis, seda, mida teie tegelikult igapäeva tööna teete, kuidas neid muutusi inimestele rohkem arusaadavaks teha ja kuidas siis ka käitumusteaduslike meetoditega saab inimestele neid muutuste elluviimisi lihtsamaks teha. Et võib-olla siin paar näidet, et mida tegelikult käitumisteadlased teevad. Et käitumisteadlased on olnud ka meile väga suureks abiks, et just rohereformide kontekstis läbi mõelda, et kuidas siis inimestega kõige paremini suhestuda. Ja minu jaoks tegelikult on kõige tohutult head näited see, mis puudutavad esimene asi kiiruse ületamist. Et seesama meeskond, kes siis meid ka nõustas, näiteks nõustas ka Siseministeeriumi, mille tulemusena siis tekkis see, et kui on kiiruse ületamisega vahele jäädakse, on nüüd seadusesse sisse viidud see võimalus, et on võimalik trahvi asemel võtta rahunemispeatus. Ja see tegelikult töötab väga hästi selles mõttes, et miks sa kiirustad ikka sellepärast, et sa tahad kuhugi varem jõuda, ja kui sind pannakse pooleks tunniks siis kuhugi tee äärde seisma, siis sa järgmine kord ilmselt mõtled, kui seda kiirust ületad natuke pikemalt, Või siis teine asi,
need käitumisteadlased on ka soovitanud, me ei räägi kunagi näiteks sellest, kui te olete tähele pannud, et öeldakse, et politsei rahustab liiklust. Ei ole see, et politsei mõõdab kiirust, on ju, vaata rahustab liiklust, on ju. Et see on kõik selline, ütleme, läbi käitumisteadlaste antud nõuanded, kuidas siis inimestega rääkida. Et samamoodi näiteks, miks kunagi sai alguse see, et tormidele pannakse nimed. Et tormidele pannakse nimed seetõttu, et sul, Saara tuli või? Et sul tekib kohe mingi seos, et sa nagu tunned ära, see oli see Saara, mille tulemusena meil puud murdusid, eks ju. Ja sul tekib nagu selline isikustatud soov panustada kuidagi selleks, et see Saara uuesti ei tuleks. Ja mis puudutab reformide elluviimist ja siis näiteks, siin on pärast hiljem, kui te saate need slaidid ka, saate siit lingi, aga on ka selline tööriistakast, eriti mõeldud siis kohalikele omavalitsustele, muudele organisatsioonidele, kes siis inimestega üks-üheselt kokku puutuvad. Siin on näiteks üks näide, kuidas toidu raiskamist vähendada, eks ju, et külmkappides sisse seada eraldi riiulid, kus on kirjutatud, et söö siit kõigepealt ja siit söö esimesena, eks ju, et siis see aitab oluliselt kaasa. Ja tegelikult, kui meil oli hiljuti selle antropoloogilise uuringu tutvustus, siis minu meelest oli ka see tohutult hea näide oli see, et meil oli seal kohvipausi ajal 2 erinevat letti. Selle 2 leti peal oli täpselt sama toit. Mis oli erinev, olid sildid seal juures. Kui ma nüüd üritan meelde tuletada, siis näiteks ühe juures oli, mõlema peal olid riisipallid, ühtede juures oli kirjutatud riisipallid eilsest riisipudrust ja teise leti peal oli seesama riisipall, aga selle nimi oli riisikroketid või midagi taolist, eks ju. Ja nad ka mõõtsid, et inimesed ikkagi instinktiivselt võtavad neid nagu peenemate nimedega toite, kuigi sisu on täpselt sama, eks ju. Seal oligi lödiks keedetud lillkapsas ja siis teisel oli lillkapsapüree ja nii edasi, et ühesõnaga need asjad mõjutavad tegelikult, me võib-olla ei taju seda, aga nad tegelikult mõjutavad. Ehk et selleks, et ka seda keskkonnaharidust ja teadlikkust edendada, paremini ellu viia, et eks meil ongi selleks vaja veel teha tööd, et ka paremini aru saada, kust mingisugused hoiakud tulevad, kuidas neid paremini nende eesmärkide elluviimiseks saab muuta, kas saab muuta, mida peaksime tegema teistmoodi, et igale sihtrühmale ka kindlasti samamoodi läheneda ei saa. Aga küll me saame targemaks ja küll need asjad samm-sammult ellu viidud saavad, nii et jõudu teile igal juhul koha peal ka selle tähtsa töö tegemisel, et ilma teieta see kuidagi poleks võimalik. Aga aitäh minu poolt. Ja konkreetselt vastame, seda rohkem saame vastuseid. Esimene küsimus kõlab niimoodi. Kliimaseaduses paistab praegu majanduskasvu idee endiselt oluline olevat, ometi teame, et kasvumajandus ei ole piiratud ressurssidega planeedil jätkusuutlik. Kuidas on plaanis sellega arvestada ja Eesti majandusinimesi veenda, et siin on vaja muutust? See on väga hea küsimus ja selle küsimuse ümber toimub ka väga palju arutelust, eks ju, erinevates ringkondades, mida siis tegelikult see tuleviku majandus meil tähendab, et me oleme läbi aastakümnete mõõtnud majanduse heaolu läbi SKP, aga kas see on tänapäeval kõige olulisem? Et tõenäoliselt seal juures peaksid olema mitmed teised elemendid ka, seal peaks olema juures kui rahul inimesed on ja muud elemendid. Et see on tõepoolest nii, et samamoodi jätkata ei saa, et me tarbimegi aina rohkem ressursse, aina rohkem kaevandame, käitume laastavalt. Et need arutelud, mis me kliimaseaduse kontekstis peame, tegelikult peavad jõudma ikkagi ka selliste küsimusteni, et kuidas me ressursse
paremini uuesti ringlusesse võtame, kas need on uued tehnoloogiad, mis aitavad meil mingeid probleeme lahendada, kas on kuskilt mingisuguste maavarade kasutamata jätmine tulevikus, mis meil tegelikult keskkonna mõttes on hästi saastavad, nii et kliimaseaduse kontekstis need arutelud kindlasti leiavad aset. Nüüd ma vastasin ikkagi liiga pikalt, ma vaatasin kella. Nii, aga kuidas, või õigemini, miks on eesmärkide nimekirjas üksnes linnade elurikkus, kui elurikkuse vähenemine leiab aset kõikjal, näiteks kas või põllu- ja metsalinnustiku kadu? Ja seal oli tegelikult vägivaldne nope lihtsalt välja, et tegelikult absoluutselt nad on nõus nendega. Väga hea. Kuidas vähendada kasvuhoonegaaside heidet metsanduse ja põllumajanduse sektoris? Siit tuleb kõige raskem küsimus üleüldse ja ma arvan, et selle töörühma arutelud saavad olema kõige keerulisemad. Et seal on, mida me suudame praeguseks teha, me suudame iga investeeringu või iga otsuse või meetme juurde välja arvutada, kui palju see konkreetne meetme elluviimine vähendab kasvuhoonegaase. Keskkonnauuringute Keskus Eestis suudab selliseid arvutusi teha. Ja meil on igas sektoris välja arvutatud meetmed, mis siis potentsiaalselt heidet vähendada saavad. Ja samamoodi ka siis metsanduse ja maakasutuse puhul täpselt samamoodi. Nii et need arutelud seal peavad käima, aga loomulikult, mis seal mõjutab? Mõjutab raiemaht, mõjutab, mis me teeme oma märgaladega, mis me teeme oma turbatööstusega, kuidas me harime oma maid, nii et ütleme, seal on hästi palju erinevaid meetmeid. Jõuame, ma loodan, ühe küsimuse veel. Milliseid keskkonnaharidust edendavaid konkreetseid tegevusi Kliimaministeerium on juba algatanud või algatamas? Siin on meil oluline roll rohereformi osakonnal, et meil tegelikult need inimesed, kes seda eest saavad vedama, on ilusasti siin täna ka kohal. Väga oluline on see, et see loodusmaja, mis me nüüd rajame, annab meile tohutu potentsiaali selleks, et luua sellist keskset kompetentsikeskust, et kus meil kogu see teadmine, mis rohereforme puudutavad, oleksid kokku toodud. Oluline on see, et kui me nüüd seda maja ehitame, samal ajal saaks see väga hästi läbimõeldud, mismoodi seda teha nii, et ta töötaks. See on üks tegevus, mis meil praegu oleme algatamas. Ja teine on see, et ka erinevates piirkondades olevad keskkonnahariduskeskused, kuidas me jõuame selleni, et oleksid nad tugevamad, koostöö toimiks omavahel paremini, kuidas neid lõpptulemusi hästi üheskoos ära tuua. Et see on nagu see teine suund, millega me tegeleme, nii et see 2 sellist põhisuunda on meil praegu töös. Suur tänu. Kiiresti küsin, et kas siin on veel mõni käsi, mis tahab tõusta ja küsida küsimuse? Ma tean, et me halastamatult lõikame praegu kõigi tühja kõhu arvelt, aga Kristi on siin ja praegu saab vastata. Kas meil on üks mikrofon anda siin? Tõusis üks käsi siin eespool. Meil on vaja seda salvestada ka. Muidu kõva hääl on väga hea, aga nüüd võite täitsa tavalise häälega öelda. Niimoodi, kuulame. Kas meil on olemas usaldusväärne metsastatistika? Kõik on ju dokumenteeritud ja kõik on ju kontrollitud. Kas meil Eestis on see olemas? Kas on Eestis olemas usaldusväärne metsastatistika? Metsastatistika puhul, mis on oluline, et oleks läbipaistev, arusaadav ja me suudaksime selgitada neid muutusi, mis siis metsades toimub adekvaatselt kõigile, kes seda küsivad. Ma väidan seda, et seal saab minna paremaks. Et praegu ikkagi, kui me vaatame seda fooni, mis üleüldiselt on, siis seda usaldamatust tegelikult nende andmete vastu on. Ja kui me seda baasi väga selgelt nagu läbipaistvaks ja ei suuda selgitada niivõrd hästi, siis need küsimused jäävad õhku. Nii et see on meil üks väga selge prioriteetse kliimaseaduse kontekstis ka, et me tegelikult need on need andmed, mille pinnalt me otsustame, milliseid meetmeid me teeme, kui palju me raha kuhugi suuname. Nii et see on absoluutselt oluline teema. Andmed on, aga on vaja saada paremaks. Nii, aga teeme veel ühe suure aplausi Kristi Klaasile, aitäh!